Wszystko, co jakby w ogólnie przyjętych standardach jest brzydkie i smutne, dla mnie jest wręcz przeciwnie, piękne i inspirujące. Jesteśmy w lokalu Nowy Decameron w Katowicach przy ulicy 3 Maja. Dzisiaj porozmawiamy sobie o muzyce, a konkretnie o muzyce elektronicznej. Zapraszam Was na rozmowę z twórcą projektu Larmo, Mirkiem. Na początku chciałabym Cię zapytać o Twoją bieżącą działalność pod szyldem Larmo, którego jestem wielką fanką. Skąd w ogóle wziąłeś pomysł na audiowizualny przekaz artystyczny ze śląską nazwą i od kiedy działasz pod tym szyldem? Więc tak, znaczy Larmo jako Larmo działa od jakichś 3 lat. Audiowizualny, nie do końca się zgodzę, że jest to projekt audiowizualny, to, że tam są gdzieś jakieś wizualki czy tak dalej, okej, ale pewnie mówisz o materiałach wideo, które są wrzucane na mój kanał Tak. YouTube i okej. Zgadzam się z Tobą. Skąd pomysł na taką nazwę? Wiesz, ona mi się wydawała po prostu oczywista i żadna inna być nie mogła. To, co chciałem robić pod tą postacią, to miała być muzyka hałasu. Określiłem ją sobie jako rytmy i hałasy z Górnego Śląska i nazwa Larmo wydawała mi się być najoczywistszą. Troszkę pogrzebałem. Zobaczyłem, że wydaje się być niezaopiekowana i ją przytuliłem. Są jakieś projekty, czy to wytwórnia o nazwie wykorzystującej słowo Larmo, czy tam jakiś zespół punkowy, ale dość mało aktywny, więc stwierdziłem, że nazwa jest wolna i bierzemy. Teraz takie troszeczkę dłuższe pytanie, czasami sobie popłynę, więc przepraszam za to. Ale to jest taki ciąg myśli. Jesteś aktywny koncertowo. W niedawnym czasie między innymi z Gash Fate zagrałeś Dystopian Control, Martyr Machine, tu sobie wszystko elegancko wypisałam, a 17 lutego, czyli już w zasadzie bardzo niedługo, zobaczymy Cię na żywo w katowickim Piątym Domu i tam będziecie występować razem z Porostami i Zamilską. I czy mógłbyś skomentować, jak na przestrzeni ostatnich lat, czy może nawet troszkę dalej wybiegając w przeszłość, jak się zmieniła ta scena elektroniczna? Jacy ludzie teraz przychodzą na koncerty? Jaki to jest, wiesz, profil publiczności? I też no nie da się nie zauważyć, że w ostatnich latach Synthwave zrobił taką robotę, że gdzieś tam do szerszej świadomości ta muzyka elektroniczna zaczęła dochodzić. Tak, chciałam też troszeczkę o to podpytać. Jest tu bardzo dużo różnych wątków poruszonych. Tak. Po pierwsze, nie wiem, czy czuję się na siłach, żeby się wypowiadać na temat tego, jak się zmieniła publiczność i scena, jeśli chodzi o muzykę elektroniczną w Polsce, bo ja owszem jestem z muzyką elektroniczną związaną w różnej postaci tejże muzyki od wielu, wielu lat, przeszło 20. Sama muzyka elektroniczna w Polsce się zmieniała, bo w latach 90. czy tam tak, w latach 90. była to muzyka, która się odwoływała, z którą ja miałem styczność, która się odwoływała do nie wiem, tworów typu Kraftwerk, czy do jakiejś muzyki postindustrialnej. Mówię tutaj też o rzeczach, które się działy na Śląsku, takie projekty jak Nowy Horyzont, czy Düsseldorf i wiele innych. W Polsce była dość mocna taka scena muzyki elektronicznej. Później ta muzyka elektroniczna zaczęła się pojawiać nieco szerzej. Były takie zjawiska, wiesz, muzyka techno, i wszystko, co wokół niej. To w ogóle nie czuję się kompetentny do tego, żeby się w tym temacie wypowiadać, bo są tutaj zdecydowanie więksi eksperci od tego, ale na pewno zmienia się publiczność. I tutaj masz rację, to jest ciekawe w tym pytaniu, ponieważ teraz na koncerty z muzyką elektroniczną, czy tam
dotykającą muzyki elektronicznej, czy łączącą ją z innymi stylistykami, przychodzą bardzo różni ludzie. I to jest to, co mi się bardzo podoba w ogóle w zjawisku muzyki, to miksowanie się wszelkiego rodzaju środowisk. To jest coś, o czym mi się od zawsze marzyło. I teraz zaczynam być świadkiem tego, nie? Że na przykład w moim przypadku, gdzie zdarzyło mi się grać w zeszłym roku z zespołami, kilka koncertów w Polsce z zespołami Gruzja i Jad i ja otwierałem te 8 koncertów w całej Polsce. To była publiczność, która pewnie w dużej przewadze, jak nie w większości, z muzyką elektroniczną na co dzień ma niewiele wspólnego. A moje występy spotykały się z dość fajnym przyjęciem. Ale jest też tak, że dużo ludzi nie ma już takiego zjawiska, takiej unifikacji, nie? Że jak jesteś metalem, to wyglądasz jak metal i słuchasz tylko metalu. Jak jesteś punkiem, to wyglądasz jak punk i słuchasz tylko punk rocka. Okej, na pewno są też tacy ludzie, ale te rzeczy się już zacierają i myślę, że tak samo jest. Ta muzyka elektroniczna też znalazła swoje miejsce. Artyści, którzy tworzą muzykę elektroniczną, też sięgają po różnego rodzaju zjawiska. Są to muzycy, którzy mają bardzo szerokie horyzonty muzyczne, mieszają stylistykę i wracając jakby do tego twojego pytania, to myślę, że ta publiczność jest w tej chwili bardzo, bardzo różna, bardzo otwarta, bardzo ciekawa i szukająca czegoś nowego. Okej, no może tak, na tym zakończę. A wspomniałeś też o synthwave'ie. Ja tutaj akurat z tym zjawiskiem muzycznym mam bardzo mało wspólnego. Ja się wychowywałem gdzieś tam, ja się jednym z stylistyk muzycznych, które gdzieś tam mnie obrosły, bo ja z muzyką muzyka w moim życiu jest od małego. Byłem nastoletnim chłopakiem, zacząłem słuchać muzyki metalowej. Później pojawiały się kolejne różne zjawiska muzyczne, ale jakby ja nie rezygnowałem z poprzednich, tylko obrastałem tą muzyką. I synthwave jako taki gdzieś tam mnie nie dotknął, a bardziej taka muzyka elektroindustrialna czy electronic body music, gdzie powiedzmy, że to zjawisko, o którym ty mówisz, ma coś wspólnego z tymi stylistykami, które ja wspomniałem. Myślę, że pijesz do koncertu, na którym mieliśmy okazję spotkać się jakiś czas temu w Gliwicach, gdzie grał Carpenter Brut. A rzeczywiście, tak, Perturbator. I Perturbator. I właśnie Carpenter Brut to jest przedstawicielem pewnie tego zjawiska, o którym ty mówisz. Tak, no i to jest taki ewidentny przykład tego, że muzyka typowo elektroniczna ubrana została w szaty wydarzenia, powiedzmy, rockowego, czy nawet czegoś bardziej ostrego. Nie powiem, że metalowego w przypadku Carpenter Brut. I trafiła do zupełnie innej publiczności. Nie? Ja tam siedząc na terenie obiektu, w którym był ten koncert, obserwowałem sobie publiczność i widziałem tam jakichś geeków komputerowych, wariatów, którzy się oderwali od całonocnej zabawy z grami poprzez właśnie metalowców, zatwardziałych black metalowców i dziewczęta i chłopców, którzy na co dzień słuchają tylko i wyłącznie tego typu muzyki. Nie? Więc na pewno tacy artyści powodują, że takie środowiska się gdzieś tam ze sobą miksują. Tak, tak. W zasadzie taki wspólny mianownik, który ja widzę, to jest też troszkę granie na nostalgii, nie? W przypadku, no nie wiem, mamy też projekt Katot, taki lokalnie tutaj. Myślę, że no mnie to kupuje, właśnie to poczucie nostalgii, rzeczywiście. Ale jak przeglądam twoje media społecznościowe, tam jest masa w ogóle ciekawych rzeczy, więc zachęcam wszystkich, żeby obejrzeli sobie profile i facebookowy, i instagramowy Larmo. I tam publikujesz też dużo właśnie tych materiałów filmowych. Jeszcze do takiego, który mnie najbardziej interesuje, za chwilkę przejdziemy.
Ale w takich wizualizacjach właśnie widzę inspirację między innymi, no ja tak zauważyłam, Davida Lyncha, Dario Argento, nie wiem czy dobrze trafiłam, czy mógłbyś tak coś więcej nam powiedzieć na ten temat, skąd te wszystkie pomysły się u Ciebie Pomysł biorą? wrzucania tego typu rzeczy na moje media społecznościowe jest bardzo prosty. Dlaczego to robię? Traktuję to jako taki notatnik muzyczny. Cały czas staram się coś produkować nowego i przez całe życie jak coś robiłem, to dużo rzeczy trafiało do szuflady i z tej szuflady nigdy nie wychodziło na światło dzienne. A tworzenie takich krótkich form muzyczno-wizualnych, bo gdzieś tam oprawiam to jakimś obrazem wygrzebanym w czeluściach internetu, pozwala mi to zachować, pokazać ludziom, że coś się u mnie dzieje i nad czymś pracuję i spowodować, żeby to żyło. A skąd taka tematyka? No to jest, wiesz, ja bardzo lubię taką estetykę, jakby to powiedzieć, bardzo w sposób, który to podsumuje w 2-3 słowach, a nie rozpowiadać się w pół godziny. Od zawsze podobało wszystko, co jakby w ogólnie przyjętych standardach jest brzydkie i smutne, dla mnie jest wręcz przeciwnie, piękne i inspirujące. I dlatego tego typu obrazy towarzyszą dźwiękom, które robię. To ja się muszę z Tobą zgodzić i tutaj przypomniało mi się, błysnę teraz pięknie mottem, ale to Stanisław Grochowiak napisał, że wolę brzydota jest bliższa krwiobiegu i zdecydowanie, no ja się z tym zgadzam osobiście. Stąd no też częste moje odwiedziny na Twoich profilach, więc jeszcze raz gorąco zachęcam, żebyście weszli, posłuchali i pooglądali. A teraz jeszcze parę słów odnośnie koncertów. Tak jak wspomniałam wcześniej, grywasz aktywnie w różnych zakątkach naszego kraju. Powiedz mi, czy Twoja nazwa Larmo, czy wzbudza zainteresowanie, czy na przykład zdarza się, że ludzie się pytają, co to znaczy, czy gdzieś tam jak tłumaczysz, co to znaczy, to pytają Ciebie o to, skąd jesteś, czy masz taką właśnie śląską tożsamość, o Gotka, czy pytają, zdarza się coś takiego? Znaczy, dość często pytają się o nazwę, wyjaśniam jak najbardziej i dopiero później rozpoczynają się różnego rodzaju pytania. Zresztą pewnie Ty też się spotkałaś niejednokrotnie ze zjawiskiem, że gdziekolwiek w Polsce meldujesz, że jesteś ze Śląska, to się Ciebie pytają, czy mówisz po śląsku, więc to jest jakby... To nie jest nic dziwnego, ale tak, dość często się zdarza, że wyjaśniam, co oznacza słowo Larmo. I zapytałaś o moją tożsamość, tak? Tak, Czy ona miała, czy ona ma przełożenie na to? Wiesz, no ciężko, znaczy ja myślę, że tak, jakby nie uważam, żeby pochodzenie, czy to gdzie mieszkasz, w 100% definiowało to, co tworzysz, albo jak myślisz, bo to nie jest tak, że tylko ludzie mieszkający w mieście, czy w pobliżu obiektów industrialnych mogą tworzyć muzykę ciężką, mroczną i mechaniczną. Dokładnie. A z kolei ktoś, kto mieszka w górach i pasie owce, będzie grał na, nie wiem, plecie, prawda? To tak nie jest. Natomiast jasne, oczywiście, wiesz, wychowałem się na Śląsku, urodziłem się na Śląsku. Jakiś spory kawał swojego życia spędziłem w bardzo niedalekiej odległości od budynku kopalni. Pamiętam jak dziś każdy 4 grudnia, gdzie o godzinie 6 rano budziła mnie próba orkiestry górniczej, a również swego czasu i 1 maja też próba poranna orkiestry górniczej przed pochodem, na którego czele maszerowała, więc pamiętam jak dziś codzienne wycieranie parapetu przez moją mamę z grubej warstwy sadzy, dzień w dzień. I to, czego nie zapomnę do końca życia, to gdy się jechało gdziekolwiek na wakacje i po 2-tygodniowym pobycie, powiedzmy nad morze,
wracało się całą noc pociągiem do Katowic, to gdzieś tak już od okolic Zawiercia czuło się, że się wraca do domu. Tak. Więc to na pewno w jakiś sposób się we mnie wyryło, jestem stąd, ale tak jak powiedziałem, zdecydowanie jestem przeciwnikiem twierdzenia, że tylko Ślązak może robić industrię. To fakt. Oczywiście w cudzysłowie, tak? Tak jest. Ale jeszcze chwilkę o tym postindustrialu w zasadzie porozmawiamy. No bo na YouTubie można znaleźć zapis Twojego występu z kopalni Ignacy, zabytkowej kopalni w Rybniku Niewiadomiu. Zresztą rok wcześniej grałeś w tym samym miejscu w ramach Choim Industry Fest. Koncert pochodzi z czerwca 2023 roku, ten występ, który został zarejestrowany całościowo, a grałeś na festiwalu w 2022. Mhm. Jak się w ogóle czułeś w tym otoczeniu takim postindustrialnym? Bo to jest jednak miejsce, które totalnie zmieniło funkcję. Teraz jest to Centrum Kultury. I czy zdarzyło Ci się wcześniej grać w podobnym miejscu? Więc tak, najpierw od końca. Tak, zdarzyło mi się. Lata temu grałem w Szybie w kopalni Luiza. Tak, tam był, nie pamiętam już z kim, był to jakiś mini festiwal zorganizowany przez jakąś lokalną ekipę. To było dobre 20 lat temu, no może troszkę mniej, więc tak. I długo później nie grywałem w tego typu miejscach. Też dość długo nie mieszkałem na Śląsku, bo się wyprowadziłem na pewien czas gdzie indziej i wróciłem z powrotem na Śląsk później. I kiedy zostałem zaproszony na to, żeby zagrać w Rybniku, powiem szczerze, wiedziałem o istnieniu tego miejsca, ale nigdy tam nie byłem. No, przestrzeń jest niesamowita i szalenie inspirująca i jakby taka oczywista, żeby tego typu wydarzenia jak Choim się tam odbywały. I gdy tylko, cały czas mi chodziło po głowie, żeby tam w jakiś sposób jeszcze wrócić, żeby coś tam zrobić, zagrać czy zarejestrować. No i tak właśnie się też udało. No, pomysł był inny, miało to być inne miejsce, z przyczyn technicznych nie wyszło, ale myślę, że przestrzeń, w której dokonaliśmy tej rejestracji jest również mega wdzięczna, a to, co się zadziało później w postprodukcji, to jeszcze kolejna sprawa, nie? Tak. Tu może dodam, że w sprężarkowni został zarejestrowany cały występ i można go w całości właśnie już po tej postprodukcji zobaczyć na YouTubie, do czego gorąco zachęcam. A teraz jeszcze byśmy się przenieśli w przeszłość, jeszcze dalej. W zasadzie działalność artystyczną rozpocząłeś w 1996 roku, tak doczytałam, jak stalkowałam Cię w internecie. Jeśli chodzi o takie działania około elektroniczne, powiedzmy, tak? Okej, to też dobrze wiedzieć. No i w sumie najważniejszym stwierdzeniem, które płynie z tego pytania, jest to, że jesteś jednym z pionierów śląskiej sceny ambientowo-noisowo-eksperymentalnej. Jak wspominasz te początki? Więc tak, muzyką zacząłem wcześniej, bo przez parę lat byłem perkusistą, grałem w zespołach, w składach coś tam metalowych troszeczkę, ale później bardziej hardkorowych, nawet jeden skład dość intensywnie koncertował, ale równocześnie ja słuchałem też bardzo różnych rzeczy i ta muzyka elektroniczna i próba samodzielnego jej tworzenia była tak kusząca, że poszedłem w tym kierunku. Porzuciłem bębny na rzecz wtedy syntezatora i zacząłem coś robić. Spotkałem też wtedy bardzo, bardzo fajnego człowieka, Tomasza Twardawę, nieżyjącego już, którego można
zdecydowanie określić tym pionierem takiego zjawiska około, czy tam postindustrialnego, muzycznego i nie tylko na Śląsku. Tomek mnie bardzo zainspirował, wiele muzyki i podejścia do jej tworzenia dowiedziałem się od niego. Wspominam to doskonale, bo to był przełom lat 90. i 2000. Fajny okres, bardzo twórczy, działo się dużo, bardzo dużo się trzeba było starać, żeby docierać do i narzędzi, i do innych muzyków. No to jeszcze nie były czasy, kiedy internet był na takim poziomie, jak jest teraz, kiedy technologia też była na innym poziomie, więc ja pamiętam swój pierwszy komputer, na którym składałem dźwięk, to myślę, że dzisiaj nie byłbym w stanie na nim zrobić nic. Nawet napisać notatki. Wspominam doskonale, to był bardzo twórczy okres, bardzo dużo się nauczyłem, bardzo dużo ciekawych ludzi poznałem. Bardzo dużo się działo w Polsce wtedy, bo jeśli chodzi właśnie o taką muzykę postindustrialną, to w tym samym mniej więcej czasie narodził się zespół Job Karma we Wrocławiu i wiele innych ciekawych zjawisk. Było dużo koncertów. Zainicjowany został Wrocław Industrial Festival. Myśmy tutaj robili, no przecież i w Katowicach, i w Gliwicach odbywały się tego typu rzeczy. No, świetny czas. Jeszcze chciałam zagadać o Twój projekt CH District. Zacząłeś nagrywać pod tym szyldem w 1998 roku. Tak, pierwsze próby jakieś, tak. Tak, natomiast znalazłam też informację, że w 2002 roku podpisałeś kontrakt z wytwórnią francuską M-Tronic i że Twoja twórczość stała się popularna we Francji i też za oceanem. I czy dalej planujesz jakieś działania pod tym szyldem, czy raczej to już jest przeszłość? Więc jakby projekt CH District, czy tam CH District, jak to woli, rzeczywiście to był 98 rok. Tak aktywnie zacząłem go prezentować właśnie na przełomie lat 90. i 2000. Na początku lat 2000 podpisałem kontrakt z francuską wytwórnią, w której wydałem raz, dwa, trzy płyty. Wcześniej, zanim to było, to jeszcze wydawałem rzeczy własnym sumptem w postaci CDR-ów nagrywanych w domu, okładki robione ręcznie i tak dalej. Ten projekt jest nadal aktywny. On, odkąd powstało Larmo, jest w zawieszeniu. Raczej koncentruję się teraz w tej chwili na Larmo. A jeśli chodzi o CH District, to raczej jakaś praca remikserska ewentualnie i tego typu rzeczy się pojawiają. Czy go przywrócę tak do takiego pełnego funkcjonowania? Nie wiem, gdzieś tam o tym myślę. Zobaczymy. Na razie jestem skoncentrowany na tym projekcie. Tak, udało mi się dużo, w mojej ocenie dużo zdziałać, zagrać na dużej ilości imprez w Polsce, za granicą. Wielokrotnie grałem na Tauron Festival Nowa Muzyka. Zdarzyło się grać nawet na Open Airze. W wielu fajnych miejscach za granicą. I myślę, że to jest taki mój osobisty, duży sukces. Ale jesteś też aktywny w innych dziedzinach sztuki niż muzyka, to znaczy powiązany, tak bym może powiedziała. I już pewnie się domyślę, że zagadam tutaj o Twoją współpracę z grupą teatralno-performance'ową Suka Off. Tworzysz dla ich spektakli oprawę muzyczną. Tworzyłeś? Tworzyłem, tak. Tworzyłeś. Tak dla ścisłości tylko dopowiem publiczności, że grupa powstała w 1995 roku. Czy mógłbyś nam troszeczkę opowiedzieć o Waszej współpracy? Więc tak, z Piotrem i z grupą spotkałem się w latach 2000. Rzeczywiście działaliśmy dość długo razem, wspólnie tworzyliśmy. Ja byłem odpowiedzialny za muzykę, ale z racji tego, że była to grupa performerska, te działania nie ograniczały się tylko i wyłącznie do produkcji tej muzyki, ale czynnie ją wykonywałem podczas performance'ów i w nich
uczestniczyłem jako element tego performance'u, bo za performera się jako takiego nie uważam i nigdy uważam nie będę. Udało nam się dużo razem osiągnąć, sporo z nimi pojeździłem po świecie, zdobyliśmy kilka nagród za spektakl, który stworzyliśmy wspólnie. I trwało to pewien czas i później nasze drogi się rozeszły. Ja też wyjechałem, ale aktualnie mamy kontakt i współpracujemy. Piotr, który jest mózgiem, który był mózgiem tej inicjatywy, w tej chwili jego działania, jego współpracowniczki i partnerki w Sylwii odpowiadają się pod inną nazwą. Więc Piotr jest cały czas aktywny, szczególnie jeśli chodzi o video art i nasza współpraca w tej chwili polega na tym, że Piotr jest tak na tyle miły i chętny do tego, żeby od czasu do czasu zrobić coś dla mnie i dla mojej muzyki. Między innymi montaż i idea całego performance'u, który miał miejsce, muzycznego performance'u, który miał miejsce w Ignacym, została zmontowana i wymyślona przez niego. Dzięki temu ten finalny kształt, jaki ma, zawdzięcza Piotrowi. Powoli będziemy się zbliżać do końca, więc chciałam zapytać o plany muzyczne na najbliższą przyszłość. Czego możemy się spodziewać w kwestii wydawnictwa, ale też koncertowo? Więc zamykam płytę w tej chwili i powinna się ona ukazać w przeciągu 2-3 miesięcy. Zamknąłem również materiał, który będzie wydany na splicie z naszym wspólnym chyba znajomym, ale na pewno znanym Ci śląskim muzykiem industrialnym, z Michałem Kiełbasą, czyli Nothing Has Changed. Akurat z tym projektem, z 1000 jego projektów wydamy split. Pracuję też nad kolejnymi rzeczami, również z gośćmi, ale ciężko mi jest teraz określić kiedy zamknięcie, bo na razie jestem skupiony na tym, żeby zamknąć te dwie rzeczy, znaczy przede wszystkim swoją płytę. Koncertowo, tak jak wspomniałaś, 17 lutego Piąty Dom wraz z Zamilską i Porostami, a kolejne plany jeszcze niepotwierdzone na drugą połowę roku, także nie będę tutaj się chwalił. Cały czas nad czymś pracuję, propozycje często spływają bardzo nagle, więc zobaczymy, co ten rok przyniesie. Na pewno chcę grać, chcę działać i pracować nad tym, co kocham. Super, w takim razie ja życzę powodzenia i dalej będę oczywiście aktywnie wspierać. Wszystkim Wam jeszcze raz polecam. Zapoznajcie się z twórczością Mirka. Dzięki bardzo i Dziękuję. widzimy się 17 lutego. Super, dziękuję serdecznie.